Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Komisi 4 DPRD Banjarmasin akhirnya turun ke jalan bersama Dinas PUPR Banjarmasin lantaran adanya keluhan bila Jalan Cemara Ujung Banjarmasin Utara nang menghubungkan Banjarmasin dengan Kabupaten Batola dalam keadaan rusak parah wan didapati tanaman pohon pisang di jalan padat arus lalu lintas tersebut. Komisi 3 DPRD Banjarmasin akhirnya turun ke jalan bersama Dinas PUPR Banjarmasin lantaran adanya keluhan bila Jalan Cemara Ujung Banjarmasin Utara nang menghubungkan Banjarmasin dengan Kabupaten Batola dalam keadaan rusak, bahkan didapati tanaman pohon pisang di jalan padat arus lalu lintas tersebut. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin M. Isnaini wayah ditakuni Prima TV di sela-sela kunjungan tengah hari Jumat 19 Maret 2021 madahkan bila Jalan Cemara Ujung mengalami kerusakan parah, apalagi banjir sempat melanda Banjarmasin beberapa waktu lalu nang sempat membuat jalan tersebut tarandam, sehingga semakin memperparah kondisi jalan nang merupakan satu-satunya akses bagi warga luar nang masuk ke Banjarmasin. Politisi Partai Gerindra ini menegaskan, kada hanya lantaran terandam banyu wayah banjir nang maulah jalan tersebut rusak, tapi kemungkinan ada angkutan nang melebihi kapasitas jalan nang melewati jalan tersebut. Akibat rusak parahnya jalan tersebut membuat truk nang melintas ada nang terperosok. M. Isnaini berjanji akan secepatnya melaksanakan rapat koordinasi dengan Dinas PUPR wan Dinas Perhubungan untuk menyikapi kondisi Jalan Cemara Ujung ini. Informasi dari masyarakat bahwa memang adanya angkutan yang melebihi kapasitas. Nah, adanya truk-truk yang mungkin secara tonase itu kan tidak sesuai dengan kondisi jalan, sehingga jalan di sini ibarat bahasanya kan hancur lah, dikarenakan karena apa, beban yang terlalu berat karena angkutan material. Nah, jadi kami solusinya mungkin hari Senin akan ada rapat lagi lah. Ya, informasinya bahwa Senin ini juga akan dilakukan apa, penambahan material untuk menutupi lubang-lubang yang ada, sehingga artinya untuk tingkat lubang itu tidak sedalam yang ada. Karena beberapa hari ini kan hampir setiap hari terjadinya apa, truk yang terperosok, terjungkang. Inilah, apalagi kan kalau ini juga apa, berkaitan dengan mobil-mobil atau kendaraan masyarakat yang dirugikan juga masyarakat. Nah, kita menyikapi bahwa untuk hal ini ada tindakan dari, pertama dari PUPR agar akan memberikan apa, material sehingga jalan itu agar tidak terlalu lagi apa, lubang-lubang yang besar. Sementara itu, Kabid Jalan Dinas PUPR Banjarmasin Chandra berjanji akan secepatnya melakukan perbaikan. Terlebih dahulu dalam waktu dekat akan melakukan pengurukan material. Untuk perbaikan secara total, ujar Chandra, akan dilakukan lelang, dimungkinkan pada bulan Mei 2021 ini sudah diaspal. Satu ini dari Dinas PUPR sudah merencanakan penanganan jalan di sini. Saat ini masih dalam tahap proses lelang. Jadi besar harapan kami bulan Mei nanti sudah bisa kita laksanakan pengaspalan di sini. Saat ini pun sudah kita lakukan penanganan-penanganan secara sudah tiga kali di sini lah. Tapi sebelum itu kan ada sudah tiga kali ada. Cuma karena tingginya traffic jam di sini sehingga kemungkinan yang kita lakukan itu akhirnya kan tambah tinggi. Tapi jangan khawatir, sebulan lagi insya Allah sudah kita laksanakan pengaspalan di sini. Untuk teknisnya nanti seperti apa, Pak? Ini kan jalan satu-satunya alternatifnya. Kemungkinan macet seperti apa nanti kalau ada Jadi untuk pengaspalan itu kan pertama kita lakukan insya Allah di malam hari lah. Jadi mungkin malam hari pada waktu sepi kita lakukan penghamparan batu, kemudian kita lakukan pengaspalan di malam hari juga. Pak, tindakan pemerintah kenapa lambat, Pak, untuk melihat kondisi seperti ini? Nah, jadi ini bukan lambat, tapi memang sudah bertindak selama ini sudah tiga kali kondisi ini. Kemudian karena trafficnya lumayan, karena kan pertama tertundanya jembatan Alalak selama 5 bulan. Pengerjaan jalan yang dimulai dari pemadatan hingga pengaspalan ini akan dilakukan malam hari, menghabiskan anggaran sekitar 2 miliar rupiah.